Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абоны эфиры. Республикӕйы цӕрджытӕ хайад райсдзысты Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстыты. Уыдонмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дзырд цыд президенты сӕргълӕудӕй ӕмбырды. Инфляцимӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр уыдзысты пенситӕ. Фидаргонд ӕрцыд ирон ӕвзаджы фӕдыл къамисы сконд. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл дзырд цыд хицауады рабадты. Радон ӕнтыстытӕ бафтыд Хуссар Ирыстонаг теннисистты къухты. Уыдон ӕртӕ майданы рамбылдтой Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Уӕрӕсейы абон официалонӕй райдыдта президентон ӕвзӕрстытӕм ӕвзарӕн кампани. Ацы ӕвзӕрстыты та активон хайад райсдзысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны тыххӕй президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Цы куыст баконд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы цал ӕвзарӕн фадыджы байгом уыдзӕн, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ӕрвылхатт дӕр активон хатт фӕисынц Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл уагъдцӕуӕг президентон ӕмӕ парламентон ӕвзӕрстытӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ис ахӕм бартӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ 40%-ӕй фылдӕр сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ. Куыд Уӕрӕсейы Федерацийы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕвзарӕн фадгуытӕ. Нӕ республикӕйы ацы фарс скъуыддзаг кӕныны фӕдыл кусы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. 98% граждан Республики Южная Осетия являются гражданами Российской Федерации. И, конечно же, надо сделать все для того, чтобы каждый гражданин Российской Федерации, который проживает на территории Южной Осетии, мог воспользоваться своим конституционным правом по участию в выборах президента Российской Федерации. Каждый житель Южной Осетии, который является и гражданином Российской Федерации, просто обязан прийти на выборы и проголосовать. Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны территорийыл фӕнд кӕнынц аст ӕвзарӕн фадыджы бакӕнын ӕмӕ бахатыд бынӕттон администрациты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕной ацы хъуыддаджы. Я бы просил глав администрации до 15 января уточнить списки граждан России, проживающих на территории ваших административных территорий. Министерство внутренних дел также согласовать и уточнить списки граждан России, которые сейчас проживают на территории Южной Осетии, чтобы мы понимали количество людей, сколько должно быть участвовать в этих выборах. Также я просил глав администрации подготовиться, быть готовности оказать содействие в выделении транспортных средств, доставке отдаленных участков на голосование. Центральную избирательную комиссию помочь нам в предоставлении урн на избирательном участке. Но остальные технические вопросы, я думаю, мы будем уже решать непосредственно в ходе самой практической работы. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны кусӕг Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадӕн хъӕуы алыварсон ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ йӕ ныфс ис, республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзӕрстыты активон хайад кӕй райсдзысты, уымӕй. Все работы организационные, они должны проходить в полном взаимодействии Центральной избирательной комиссии, возможности, которые мы должны предоставить нашим гражданам, гражданам Российской Федерации, проживающим на территории Южной Осетии, они должны быть абсолютными, комфортными и соответствующими всем требованиям, которые определены и международным правом, определены законами Российской Федерации, определены законами Республики Южная Осетия. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Белайӕн баконд ӕрцыд ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнгом куыст кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадимӕ. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон Уӕрӕсейы официалонӕй кӕй райдыдта президентон ӕвзӕрстытӕм ӕвзарӕн кампани. Ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕудзысты 2010 азы 8 марты. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Уым фидаргонд ӕрцыд ирон ӕвзаджы размӕцыды фӕдыл къамисы сконд. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй Ирыстоны хуссар ӕмӕ цӕгат фарсӕн дӕр хъуамӕ уа иу къамис. Фидаргонд ӕрцыд инвестицион проекттӕ ӕвзарыны фӕдыл къамисы сконд дӕр. Рабадты ма цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд авд сӕйраг ӕмӕ фондз та уӕлӕмхас фарсты. 2011 азы Хуссар Ирыстоны Пенсион фонды бюджеты фӕдыл закъоны проекты фарст боны фӕткмӕ рахаста Пенсион фонды сӕрдар Тасойты Аза. Йӕ раныхасы уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Пенсион фонды бюджеты дефицит у 37 милуан ӕмӕ 768 мин сомы. Фӕлӕ уыцы дефицит баххӕст кӕндзысты фонды хардзӕй 14 милуан сомӕй. В итоге резерв не создается и дефицит бюджета в 23 миллиона 180 на начало 2019 года. На выплату трудовых пенсий на будущий год требуется 305 миллионов 621 тысяча. Предусматривается рост количества получаемых трудовых пенсий пенсионеров на 7%. Тасойты Аза ма банысан кодта, зӕгъгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ пенсийы индексаци у цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хайы, вӕййы фараст мӕйы инфляцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, астӕуккаг нымадӕй пенси ма хъуамӕ уа, цӕрынӕн цы хъӕуы, уымӕй къаддӕр. Как поручение тогда запишите, чтобы до конца 2018 года разработать возможность решения, даже не возможность, а решения этого вопроса, чтобы уже в 2020 году мы вышли уже, во-первых, на бездефицитный бюджет пенсионного фонда. Во-вторых, чтобы у нас в законе о государственном бюджете уже появилась строка, которая будет компенсировать, скажем так, тот дефицит, который есть в пенсионном фонде. Причем даже это не компенсация, а распределение уже полномочий получается. В любом случае средняя пенсия, она не должна быть ниже прожиточного минимума. Да. Вот поставьте себе эту цель, и эту цель надо выполнить. Ӕмбырды рӕстӕджы фидаргонд ӕрцыд ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл къамисы сконд. Ацы къамис арӕзт ӕрцыд 2012 азы, фӕлӕ кадрон ивындзинӕдтӕ кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн бахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй къамисы скондмӕ хаст ӕрцӕуой ивындзинӕдтӕ. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгатӕн дӕр се взаг у иу, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй къамис дӕр уа иу, кӕцы кусдзӕн проекттӕ аразыны фӕдыл. Мы обсуждали с Вячеславом Зелимхановичем вот этот вопрос. И, конечно же, надо сделать одну комиссию Северной и Южной Осетии по развитию, значит, осетинского языка. Значит, Эрик Георгиевич, вам надо будет как председатель, наверное, связаться со своим коллегой и проговорить те вопросы, когда мы можем провести совместное совещание по развитию осетинского языка двух комиссий Северной Осетии и Южной Осетии. Я думаю, что в любом случае, я даже не думаю, я уверен, что эта комиссия, она должна быть для двух Осетий одна. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Бекъойты Геннадий раныхас кодта паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсӕн 2017 азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджетӕй субсидитӕ рахицӕн кӕныны уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл, цӕмӕй бафидой республикӕйӕн электроэнергийы хардзы фӕдыл цы хӕс ис, уымӕн йӕ иу хай. Предлагается утвердить порядок предоставления из государственного бюджета Республики Южная Осетия субсидий в 2017 году Республиканскому государственному унитарному предприятию «Энергоресурс Южная Осетия» на возмещение части расходов за поставленную электроэнергию в Республике Южная Осетия в размере 35 миллионов 282 тысячи 670 рублей. Фидаргонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны территорийыл реализацигонд чи цӕуа, уыцы инвестицион проекттӕ ӕвзарыны фӕдыл инвестицион къамис дӕр. 2015-2010 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты сын паддзахадон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Фарст боны фӕткмӕ рахаста экономикӕйы райрӕзты министр Кокойты Геннадий. Министр ма раразмӕ кодта 2015-2010 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы техникӕ хъуамӕ ӕрласой, уыцы номхыгъды фӕдыл фарст дӕр. Ацы фарст дӕр нымад ӕрцыд растыл. Ӕмбырды кӕрон Бибылты Анатолий районты администрациты сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕрӕвналой ног азмӕ сфӕлындзыны хъуыддагмӕ ӕмӕ ахъаз кӕной ногазон зӕрдӕйы уаг аразынӕн. Отаты Алена, Медойты Ринат, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий указмӕ гӕсгӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Хуыбиаты Владимир. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Ӕрвылаз дӕр мидхъуыддӕгты министрад бафӕдзӕхсы сӕрмагонд амалиуӕггӕнджыты пиротехникӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уымӕй. Фӕткхалджыты сбӕрӕг кӕныны тыххӕй уагъд фӕцӕуынц рейдтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. Нӕ республикӕйы ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ уӕй кӕныны ныхмӕ мадзӕлттӕ райдыдтой декабры мӕйы райдианты. Бенгайлаг цырӕгътӕ, петардӕтӕ, салюттӕ уӕй кӕныны уагӕвӕрд фехалын, афтӕ ма сӕ ӕнахъомтӕн уӕй кӕныны тыххӕй дӕр амалиуӕггӕнджытӕ цӕудзысты иваргонд, фӕдзӕхсы фадыгон милиционер Нарыкъаты Къӕдзӕх. Будут приниматься следующие меры. Вот те предприниматели, которые нарушили закон, там, торгуют без лицензии, их пиротехнические изделия будут изыматься и с последующим уничтожением. То есть они больше свой товар не получат. Ног азы ӕхсӕв ӕнӕ фейерверктӕ ӕмӕ салюттӕй нӕ фидауы. Уыдон саразынц ӕнахуыр сӕрмагонд бӕрӕгбон зӕрдӕйы равг. Фӕлӕ хъыгагӕн се сконды ис ӕндӕр буарадтӕ дӕр, кӕцытӕ сты зианхӕссӕг ӕмӕ сӕ пайда кӕнын дӕр у тӕссаг. Сӕ эксплуатацийы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ куыннӕ спайда кӕной, пиротехникӕн йӕ пайда кӕныны ӕмгъуыд куы фӕуа, кӕнӕ та сӕ ӕнцонӕй чи судзы, ахӕм ӕрмӕджытӕм хӕстӕг бынаты куы пайда кӕной, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ суой зынгсивӕрзты аххосаг дӕр. Нами проводится большая работа. Участковые уполномоченные милиции постоянно проводят рейдовые мероприятия по выявлению фактов незаконной торговли пиротехническими изделиями в городе Цхинвал. На сегодняшний день, значит, нами уже предупреждено письменно более 200 владельцев торговых точек. Также участковые уполномоченные милиции объясняют им, какие наказания последуют за незаконным торговлей пиротехническими изделиями. Милицийы дӕлбулкъон Козаты Эвелина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фадыгон милиционертӕ, уголовон фӕдагуырды кусджытӕ, ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ скъолаты уадзынц рейдтӕ, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕн бамбарын кӕной, пиротехникон ӕрмӕджытӕй пайда кӕнын арӕх кӕй ӕркӕны ӕнамонд цаутӕм дӕр, уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, халы закъон. Рокошкайы тӕккӕ раз ныггуыпп кодтой. Мӕ мад уатӕй рахаудта. Мӕ лӕппу багӕпп кодта, баба, баба, шы диссаг гуыпп там уыди, шы гуыпп уыди, цавӕр диссаг у? Неужели нӕй гӕнӕн, нӕ? Та нӕ акошкайы раз сӕм ӕппарыс. Аппарай тодартчев. Балхӕнын пайда сгуыпп гӕнӕнтӕ. Ну, Шанна. Мацавар. Маца шанна. Мне не разрешают, ну, и сам не хочу. Не покупаю сам тоже. Не, мама не освещает. Не, и зачем они вообще нужны? Я на Новый год только салют покупаю, все. Ӕмбӕлон службӕтӕ та радон хатт сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй уой арӕхстджындӕр ӕмӕ сӕ ногазон бӕрӕгбонтӕ арвитой хъӕлдзӕгӕй. Убедительная просьба владельцам торговых объектов не продавать, не нарушать закон, не продавать пиротехнические изделия, не нарушать закон Республики Южная Осетия. Нарушившие предприниматели, владельцы торговых объектов будут штрафоваться. Фейерверктӕ, петардӕтӕ, хлопушкӕтӕ ӕмӕ бенгайлаг цырӕгътӕ. Ног азы размӕ адоны свӕййынц иууыл тынгдӕр кӕй ӕлхӕнынц, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Се сконды ис бирӕ химикон буарадтӕ, уымӕ гӕсгӕ адон сывӕллӕттӕн свӕййынц тӕссаг. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад хъусын кӕны, республикӕйы сывӕллӕттӕн кӕй уадзы ӕрвылазон бӕрӕгбон минӕварады назбӕлас. Ацы аз та бабӕрӕг кӕндзысты 270 сывӕллоны. Ногазон программӕйы хайад райсдзысты сывӕллӕтты аивадон коллективтӕ ӕмӕ паддзахадон драмон театры труппӕ. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ стъолы теннисӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты рамбылдтой ӕртӕ майданы. Хъусын кӕны республикӕйы командӕйы сӕйраг тренер Джиоты Мириан. Хистӕр кары теннисистты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Бекъойты Эдвардӕн. 15-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменкӕты хсӕн дыккаг ссис Кокойты Амандӕ. Ноджы ма иу ӕвзист майдан рамбылдта Джиголаты Алана. Уый та хъазыд кӕстӕр кары къорды. Джиоты Мирианы ныхӕстӕм гӕсгӕ командӕйӕн йӕ бон уыд ноджы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын, фӕлӕ йӕм кӕмдӕр спортивон амонд нӕ бахудт. Спортсменты бацӕттӕ кодтой Уалыты Ирина, Кӕсойты Изета ӕмӕ Джиоты Мириан. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсай дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 5, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.